po tanie i sprawdzone końce zapraszam do opisu. Siema, witam was w Pack Openingu na moim kanale. Chciałem zrobić Black Friday, ale nie udało mi się ogarnąć końców. No i teraz już tak dostałem te końce w nocy właśnie z piątku na sobotę. No i myślałem, że po prostu przepadną, ale nie. Mamy jeszcze tutaj jedną promocję, 15k, paczka, 10 takich paczek. To otworzymy je zamiast tych z Black Friday. Ok, pierwsza. Postaram się to jakoś szybko zrobić, żeby ten film nie był długi, bo raczej nie interesuje was, jak tam segreguję karty, nie? No, pierwsza paczka. I... Khedira, Adler, Rakitic. No spoko, nie jest źle. Nawet taka... Jeszcze Dembaba, Sisa. Nie jest tragicznie. To na Quixel. Dobra, jeszcze 9 paczek. Pierwsza paczka nawet na plus. Nie jest źle, spoko. Druga. No. Cross. I Isco. What the fuck? Ile jest warty w ogóle Cross? Bo ja go mam w klubie z tego co widzę. Porównaj cenę. Dziś tak 10k pewnie jest warty, nie? 15. No, 7. Git, to wystawiamy go na transferową. Reszta do klubu. Spoko, na razie dwie pierwsze paczki. Spoko. Tutaj Quixel. Trzecia. I... Howard. No, kogo nam dasz? Ach, gorzej. Nie mam pojęcia, jak się nawet to czyta. Tylko jeden real gracz, tak? Tak, niestety, tylko jeden. Dobra, do klubu i tutaj Quixel. Czwarta, nawet szybko idzie, spoko, nie jest źle. Pomijamy. Cezar. Co to, kto to jest? Nie wiem jak się czyta, nie chcę źle przeczytać. Jakaś powtórka fajna? Nie. Dobra. Czyli lepiej nam wychodziło bez pomijania. Spoko. Jazda z paczkami. To będzie w tej? To będzie w tej? O, Glik. Gdybyś ty jeszcze był informem. No, ta w ogóle beznadziejna paczka. Nic tutaj było zero. No dobra. 5 do końca, już po połowie. Na razie Cross. Howard. Znowu. Kościelny, spoko. Kościelny jest coś warte. Nawet go mogę dać do pierwszego składu. No, Kościelny spoko. Naprawdę spoko. I to wyślijmy. To sprzedajmy. Kościelny, myślę, że za Cahilla wbije mi w pierwszy skład do pary z kompanem. No, wypróbuję go sobie na pewno. 4 do końca. No. I Pepe. Crouch, wow, Skrtel. 3 rarów. Spoko. 5 rarów graczy. No, spoko. Żaden nie jest więcej warty, ale 5 rarów graczy spoko. No. 3 paczki. Czy będzie jakiś inform przynajmniej? Coś takiego? No. Hazard? Możesz mi dać Hazarda, będzie spoko, serio. 3 bramkarzy? Spoko. Dobra, ta paczka słaba. I to sprzedajmy. 2. No. Iguain, daj mi coś. Daj mi jakąś fajną kartę. Jakiegoś informa. To żeś mi dał Rafaela. W ogóle dał mi jakiegoś informa gracza. No tak. I zaraz ostatnia paczka. Co w niej będzie? Jakiś inform. Może być najsłabszy, ale inform, no. Może być Boateng, spoko. To jest Boateng? Chyba tak. Może być. No. Świetna paczka. Świetna. Super. Bamba. Fajny Bamba. Świetny Bamba. Końsy. 1000 końców. Jej.
No dobra, czyli nic nie trafiliśmy. Piszcie, czy chcecie jakieś pack openingi, jak takie promocje będą. Ja mogę chętnie robić, końcy da się ogarnąć, więc napiszcie sobie, chcecie takie pack openingi, ja je mogę robić. No to co, tutaj nie miałem nic, no to się żegnam. Siema.